La yerna del señor del... Oye, mira, tira y jala los dos. Tira y jala. ¡Ay, se le escapó! Ya, hijito, ya, regresa nomás, regresa. Bien, Melanie. Ya, a cordelear ahí con mi familia cordeleando. Se le escapó uno al mil, hijito. Bien, hijita, bien, vamos, vamos, vamos. Ahí hacemos la devolution. Bien. Mi pro. Tira y jala, señores y señores, Puerto de Hilo. Tira y jala, caballita, full caballita.